Comrades, mandibulise okokuqala. Ndifuna uphefumla ubana nje ngale nto yangomso Maqabane. Le nto yangomso kuthiwani? Bathini? Bathi Ramaphosa must fall. Bathi Ramaphosa must fall. Kodwa ingomso mos ubaniphazama. Iske ndihlekise because banento abayithethayo abathi why ingekho imigushuzo apha kuRamaphosa. Now they trying loo migushuzo apha kuRamaphosa. Comrades, ndizayithetha isiXhosa, asiphambenanga thina, asinasithukuthezi thina, asinasithukuthezi thina into yoba singahambe. I think it was last week yes, bendibone i-shutdown yabo yasePolokwane. Ubunoyihleka uba bebe bangaphi na le Zuma's party, la Zuma's party, ubunoyihleka into yoba bebe bangaphi na kulaa shutdown yasePolokwane. Now they come up ngoku into yoba because of bebona into yoba akho migushuzo kupresident we-country uCyril Ramaphosa, they try now to make those migushuzo. Asiphambenanga kaloku thina, and asinasithukuthezi into yoba sawuthi sova sithanda sivuke. Ungazibuza umbuzo into yoba yinto ibithethwa phi leyo, because Congress kaloku iZuma's party ayinazi-ofisi. Ii-ofisi zayo ziselantuzeni, zisenkandle, zisenkandle ii-ofisi zikaZuma's party. So I think, comrades, we will not attend that. That is a nonsense thinking. Laa nto becinga laa nto yi-nonsense. Ramaphosa must fall, Ramaphosa must fall. What he done to them? What he done to them? Sebekama apha ngoku into yoba Ramaphosa must fall, Ramaphosa must fall. Comrades, it's us. We are declining as an ANC. As an ANC. 2027, we're going to Congress. National Congress. Changes will be made there. But it's not the time not to talk even ngezo Congress. Alilo ixesha lothetha ngezo nto ngoku. Siyayazi loo nto le. That president will support him up until his term end. Will support that president. So, comrades, we must not support that nonsense. That is a nonsense. Ibicingwa ngubani phofu? Banesigqukru, ukubona umuntu onesigqukru, banesigqukru shem. Banesigqukru because there's no action against our president. Because he's still doing the right thing. He's still doing the right thing. Izindlu still zakhiwe izindlu. Kusaqeshwa. Amapolice are doing their job. Dutyula abantu left and right and center eSouth Africa. Now, kukho abantu abazawuthi gqi apha ne-thinking efamanqe into yoba Ramaphosa must fall. No, comrades, we must not support that. We must not support that. But comrades, as we know, into yoba South Africa, it's a democracy. It's a democrat. It's up to you. I don't want to have to go I know. They will come up about Zuma's party. They will come up swearing at me, and then comrades.
I have a right, this is my phone, this is my data. But ndingathetha yonke into dlula kule video bakufuna uyimamela. But what I'm saying, comrades, we must not support that. That nonsense. Over Ramaphosa must fall. Ramaphosa akabanga malamntu. Akabanga mali yamntu Ramaphosa maqabane. La issue bazawuma ngayo. Nizawuva bazayibhala kwezo placards zabo. Imali kaRamaphosa la issue. It's only thing into abayifunayo. Leke ii-institutions zase-South Africa bezimkhupha e-free, ephumechaya kuzo. Ephumechaya kuzo. Now, banesigqugqu into bowakho upresident unqunqa ezikhoti. Unqunqa ezikhoti kula Zuma's party. So comrades bensenza le video incinci imfutshane to encourage you maqabane. We must not support that, but it's up to you. But we must not support that. We have a big things to do. Go to rest in your home. Wenza into zeyadi yakho. Khupha ifamily yakho. Nihambe nelwandle niyokonwaba. Not into yoba umntu avuke kusasa ecinga nonsense. Asoze kaloku sijika iSouth Africa ifane ngalaa nto bebeyenza kaJuly. Soze siyenze, comrades. So we must not support that, comrades. It is not our name. Mabayenze bona ke Zuma's party because organized ngabo kakade. Thank you, comrades. Benifuna nje ukwenza le video. Benifuna nje ukwenza nje le video. I know anizuva ngami, comrades, but I suggest we must not support that because it is very, very nonsense le. Nonsense lanto yabo le. Nonsense. Qinento efamanqe into ba Ramaphosa must fall. Wenze ntoni kubani? Ube imali kabani? Ramaphosa akangakhe nkanda yena. Kangakhe nkandla ngemali yenu. Wahamba uboleka imali kwi-VBS 7 million into yoba makabhatale nina ngemali athe wayiba. Wokha inkandla ngayo. Ebekunumber 1 lo mntu ngokwakhala nkandla. Ebenalo ilungelo lokuthi no andiyifuni lena into. Ebenalo elo lungelo. So ke comrades kule nto yangomso iba ise-through ke phofu. Iba ise-through. We must not support that. Nonsense le. Thank you, comrades. Ndabulela.